Panyatusan sisya sekolah dasar ring SDN 1 miwah SDN 6 Besakih seneng pisan ngamiletin pamargin lomba menggambar. Lomba menggambar punika wantah panglantur parikrama bakti sosial sane kalaksanayang kelompok media Bali Post. Tiosan ring pamargin lomba, taler kasukserahang dana punia pembaca setia Bali Post. Para sisya sekolah puniki pinaka sisya saking SDN 1 Besakih sane sampun mawali ka sekolahipun saking tanggal 13 November warsa 2017. Sadurungnyane sisya sane wenten ring KRB 2 puniki masekolah ring genah pangungsian. Guru wiadin pegawe taler ngantor ring pangungsian. Rikalaning tajeg surya kantos rahina sore, SDN 6 Besakih sane ngawigunayang sekolah puniki, santukan SDN 6 wenten ring KRB 3. I Nuni Semeng, panyatusan sisya saking kelas 1 kantos 6, kajantenang seneng pisan ngamiletin lomba menggambar sane kalaksanayang kelompok media Bali Post. Kepala SDN 1 Besakih I Nengah Subur ngaturang suksma saha ngajiang becik parikrama puniki. Parikrama sakadi puniki majanten dahat mabuat sajeroning ngwaliang psikologis para sisya. Itu sangat-sangat bagus sekali dan sangat membantu kami dari, khususnya di SD Negeri 1 Besakih, terkait dengan apa yang kita rasakan baru-baru ini, dampaknya fisiologis terhadap anak-anak juga. Untuk itu, terima kasih anak-anak sudah merasa termotivasi dengan kegiatan yang Bapak selenggarakan pada pagi hari ini. Nah, Parindikan sane pateh taler kabaosang Kepala SDN 6 Besakih, I Gusti Bagus Sidemen. Parikrama sakadi puniki kaaptiang mangda nglantur kawentenanipun. Dengan digelarnya lomba ini sangat termotivasi terhadap siswa kami. Mudah-mudahan Bali Post bisa atau Bali TV bisa setiap 6 bulan atau 3 bulan bisa mengadakan lomba. Saking pamargin lomba puniki, karuruh jayanti 1 kantos 3 kawewehin antuk juara harapan. Para pamilet pamekas sane ngamolihang juara dahat seneng napi malih wenten hadiahipun. Tiosan ring pamargin lomba ring baksos kelompok media Bali Post taler kasukserahang dana wirasa bakti Gunung Agung pembaca setia Bali Post majeng kalih SD. Wantuan taler kaicen majeng krama sane kantun madunungan. Gargita, Bali TV.